Zwm tseg lawm hais tias peb Hmoob no xeeb txawm nyob rau dej dag teb chaws Suav 5000 xyoo dhau los lawm. Peb sawv daws muaj teb muaj chaw muaj ciam dej ciam av, tiam sis vim yog txoj kev sib txeeb hwj chim, vim yog txoj kev sib txeeb av, es peb Hmoob yog cov tsawg peb thiaj plam teb plam chaw rau cov Suav. Tom qab ntawd peb Hmoob thiaj tawg ua ob pab loj, pab coob tshuav li 10 lab tus tam sim no nyoog Suav nyob rau lub teb chaws Suav. Pab tsawg peb cov poj koob yawg koob, lawv yog cov tsis nyoog Suav lawv thiaj li khiav los rau Xov Tshoj, es peb Hmoob thiaj tshwm nyob rau Phab Mab teb, thiaj tshwm nyob rau Thaib teb, Nyab Laj teb thiab Nplog teb. Yog li no cov tsov rog Viaj Nam no thiaj raws peb cov Hmoob ib co tuaj rau lub teb chaws no, raws peb cov Hmoob mus rau Canada thiab puv lub ntiaj teb no. Mas yog li no tus naj nyob npais ntawm peb lub Committee on Hmong Relation mas hais rau peb cov Hmoob sawv daws txawm nyob rau lub teb chaws twg los kom nej fwm nom fwm tswv, fwm cai hlub xyoob hlub ntoo ua pej xeem zoo nyob rau lub teb chaws ntawd. No yog tus naj nyob npais ntawm peb lub Committee on Hmong Relation. Peb ib leeg txawm nyob rau ib lub teb chaws, fwm nom fwm tswv fwm cai nyob lub teb chaws ntawd los kom peb Hmoob sawv daws nco ntsoov hais tias peb koom niam koom txiv, koom ntsej koom muag, koom dab koom qhua, koom kis koom tsho. Mas yog li no peb Hmoob Amelikas no tuaj nyob rau lub teb chaws no yuav ua lub teeb cig rau peb Hmoob ntiaj teb. Vim peb nyob rau ib lub teb chaws, peb cov Hmoob muaj kev txawj kev ntse coob dua txhua pab Hmoob nyob rau lwm lub teb chaws. Peb nyob rau lub teb chaws Mab Has Naj, peb nyob rau lub teb chaws nyiaj txiag muaj nuj nqis. Mas yog li no peb tes hauj lwm ntawm peb cov Hmoob Amelikas yuav pab Hmoob ntiaj teb, yog peb yuav coj peb kev txawj kev ntse no mus pab tus laj thab npas uas peb cov Hmoob nyob ntawd tsa kom peb cov Hmoob txawj kom cov Hmoob ntse. Peb yuav coj nyiaj cov txiaj, coj economic program nyob lub teb chaws no mus pab tus laj thab npas ntawd tsa kom peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws ntawd kom muaj nyiaj muaj txiaj. Peb sawv daws koom ris koom tsho koom kab lig kev cai, peb yuav xyuas seb tom ntej no peb Hmoob ntiaj teb no puas yuav zoo li cov Nplog, puas zoo li cov Thaib, es kom sawv daws no koom noj lub tsiab peb caug ua ke. No yog kab lig kev cai tso cai los ntawm oo kas xab pas xas xaj thaum 1948 luag sau txoj cai li ntawd rau cov indigenous population nyob rau lub ntiaj teb no. Mas yog li no qhov no yog qhov peb thiaj li pom hais tias yuav ua qhov no, vim kev txawj ntse, kev muaj txiag nplua nuj, txoj kev sib hlub yog puav pheej ntawm lub hwj chim. Peb xav kom peb Hmoob sawv daws txawm nyob rau lub teb chaws twg los kom nrog luag muaj hwj chim, kom vam meej thiab tawg paj txi txiv. Yog li no kev txawj ntse nyiaj txiag txoj kev sib hlub thiaj tseem ceeb rau lub Committee on Hmong Relation. Es qhov no kom muab hais meej rau nej sawv daws. Es dhau qhov ntawd los nyob rau lub koom haib no, peb yuav tsa kom muaj ib lub Department of Economic Development. Vim peb tuaj rau lub teb chaws no txoj kev nrhiav noj nrhiav haus tsis yog ib txoj xwb. Nws muaj cov ua liaj ua teb, muaj cov kawm ntawv tiav ua laj ua kam, muaj cov ua lag ua luam. Es yog li no, peb thiaj yuav tsa kom muaj lub department no los nyob rau hauv lub koom haib no, es peb yuav nqua hu peb cov ntxhais txawj ntxhais ntse, cov tub txawg tub ntse los zaum rau ntawm no, yuav caw nej cov tub lag tub luam los zaum rau ntawm no, es nej thiab peb sawv daws los tawm tswv yim seb tshuav txoj kab txoj kev twg, peb sawv daws kev lag luam thiaj yuav mus tau. Cov ua niam ua txiv, cov ua liaj ua teb, ib xyoo twg no laj thab npas tsheej siab no nchuav billion nyiaj tuaj pab cov no, yuav li cas thiaj nrog luag lwm haiv neeg me nyob rau lub teb chaws no rub kom tau cov nyiaj no los pab peb cov neeg ua liaj ua teb ua lag ua luam. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb rau peb lub neej, vim txoj kev muaj txiag nplua nuj yog tshab txhais los ntawm lub hwj chim. Vim li no thiaj muab lub caij lub nyoog no nqua hu nej cov tub lag tub luam, cov ua liaj ua teb, cov ua laj ua kam kom sawv daws tig xub ntiag los tsa kom tau lub koom haib no, peb yuav ua kom tau lub economic development los tsim tsa kom peb Hmoob muaj txiag nplua nuj. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb. Mas ntau lub department nyob rau hauv, kuv yuav tsis muaj lub caij lub nyoog tham, tab sis mas kuv tham qhov no kom nej pom tau hais tias peb lub koom haib no txawv lub koom haum 18 xeem li cas, txawv cov koom haum peb Hmoob muaj nim no li cas. Qhov no yog ib qho kom nej pom li ntawd. Es dhau qhov ntawd, ib qho txawv ntawm peb lub koom haib, mas vim yog peb yuav los tsa kom tau lub xab phas Hmoob. Mas lub xab phas Hmoob tes hauj lwm yog tes tseem ceeb, yuav los daws tso peb cov teeb meem haiv. Kuv yog ib tug tub uas nej coj tuaj rau lub teb chaws no muaj caij muaj nyoog tuaj kawm ntaub kawm ntawv, Es kuv kawm txog phab kev coj noj coj ua tshaj lij txog txoj kev tsim teb tsa chaw ntawm haiv neeg loj haiv neeg me. Mas cov neeg txawj neeg ntse, luag hais rau ntaub ntawv zwm tseg hais tias ib haiv neeg twg muaj tsib yam puav pheej ua haiv. Tsis hais haiv muaj teb muaj chaw muaj ces dej ces av, haiv neeg loj li cov Amelikas dawb nyob lub teb chaws no, los li peb cov Hmoob nyob lub teb chaws no, yog peb muaj tsib yam puav pheej ua haiv ces peb yog ib haiv neeg. Mas tsib yam puav pheej ua haiv no, yam ib, yus yog ib haiv neeg yus yuav tsum muaj txoj dab neeg haiv. Keeb kwm ntaub ntawv zwm tseg hais tias peb niam Hmoob thiab txiv Hmoob no tshwm sim nyob rau dej dag teb chaws Suav, es ua tsov ua rog Hmoob thiaj tawg ua ob pab li ntawd. No yog ib txoj dab neeg haiv. Lawv yog Amelikas dawb, lawv tsis koom peb txoj dab neeg haiv no. Lawv yog Khab, lawv tsis koom peb txoj no. Lawv yog Nplog, lawv tsis koom peb txoj no. Peb yog Hmoob, peb thiaj muaj peb txoj dab neeg haiv. Qhov no yog ib txoj dab neeg ntawm peb haiv neeg. Thaum 1920, cov txiv plig dawb qhov muag xiav no tuaj tshaj Vajtswv txoj moo zoo rau peb cov Hmoob nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau Nplog teb, ces lawv lub hom phiaj lawv xav kom peb cov Hmoob no los ntseeg Vajtswv, ces lawv tuaj sau ib txoj dab neeg haiv rau peb, hais tias peb niam Hmoob thiab txiv Hmoob no tshwm sim nyob rau tim Iraq thiab Iran nim no, es peb mam khiav ntawd mus rau Siberia, es mam los Siberia los rau dej dag teb chaws Suav. Ces yog li no tam sim no peb muaj ib co Hmoob nyob rau lub teb chaws no ntseeg txoj dab neeg no, es peb yog ib haiv neeg no, peb muaj ob txoj dab neeg mas qhov no yuam kev lawm. Nws tseem ceeb rau txoj kev txawj kev ntse, tseem ceeb rau txoj kev sau keeb kwm ntawm yus haiv neeg. Mas vim li no peb thiaj yuav tsum tsa lub xab phaj no, es peb yuav caw cov txawj cov ntse ntawm txoj dab neeg no, caw cov txawj cov ntse ntawm txoj dab neeg no. Thaum tsa tau lub xab phaj, peb yuav tuaj muab qhov no tham, qhov twg yog peb yuav muab qhov ntawd ua peb txoj dab neeg haiv. Qhov no ib tes hauj lwm peb yuav los daws tso cov teeb meem ntawm peb haiv neeg, yog qhov no yog qhov ib.